Pamiarsa, ngeninin indik PPKM ring Kabupaten Badung sajeroning nes penincapan kasus COVID-19, Satpol PP kasarengin TNI, Polri, BPBD miwah Imigrasi nglaksanayang sidak ring makatah genah. Ring pamargin sidak puniki kantun kapanggih warga negara asing WNA sane mamurug protokol kesehatan. Kasatpol PP Kabupaten Badung IGAK Suryanegara maosang PPKM sane kamargiang ring Kabupaten Badung ngawit tanggal 11 Januari ngantos 25 Januari manggihin piambeng sajeroning nertibang WNA antuk nganggen masker. Minakadi kapanggih warga negara asing sane nenten waged nganggen basa Inggris, rasa percaya WNA ring kawentenan virus COVID-19 sane kaon, miwah krama lokal sane dados pratiwimba majeng WNA nenten nganutin protokol kesehatan sakadi nenten nganggen masker. WNA puniki taler maosang nenten makta identitas miwah jinah. Sajeroning negepin asas keadilan majeng pamurug saking warga negara asing, wiadin warga negara Indonesia taler kakeniang pamidanda wiadin hukuman kerja sosial. Salami puniki, ring pamargin PPKM, pamurug prokes akehan rauh saking wewidangan Kuta Utara. Saking Satak Diri rauh saking 90% warga negara asing miwah 10% warga negara Indonesia. Berkenaan dengan pelanggaran-pelanggaran yang terjadi selama PPKM ini, untuk pelanggaran perorangan itu didominasi wilayah Kuta Utara, terutama WNA. Kenapa? Dari hampir 200 orang yang kita dapatkan dari tanggal 11 sampai kemarin malam, itu tanggal 24, itu boleh dibilang 90%-nya warga negara asing yang kita kenakan denda. Warga negara Indonesia hampir 10%. Demikian juga pelanggaran, apa namanya, jenis usaha. Kalau pelanggaran jenis usaha itu berbeda, wilayah kecamatan yang paling tinggi adalah di wilayah seputaran Kuta. Kenapa? Karena banyak di sana warung-warung atau angkringan yang sering mengibuli kita. Artinya, kenapa kami bilang mengibuli? Jam 9 mereka sudah tutup, nanti di atas jam 10 mereka buka lagi. Ring pamargin PPKM, tes rapid antigen kalaksanayang antuk acak mangda sida nguningayang panglimbakan kasus COVID-19 pamekas ring Kabupaten Badung. Malarapan tes puniki, panincapan kasus COVID-19 ring Kabupaten Badung sangkaning mamurug prokes sida kauningin. Saputra, Bali TV.